Samuel uk khatnak cang 17nak kan zoh ding i, atu zan i thu kan hlawm awk dingmi hi thular zet kan theih zetmi David le Goliath an do awknak thu ihsin kan thok ding i, kan theih cia zetmi thuanthu si ruangah reipi tla ka sim lo ding i, thazaang kan laknak ding tawk tete kha ka run beiseimi a cang sehla. I Pathian in Israel mi pawl hruai a rak tum dan hi, tuisun ah kan sim vekin Israel mi pawl Kanaan ram an va luh tikah Pathian in hruai a tum dan le uk a tum dan cu siangpahrang in si loin, puithiam hmang i rak uk le rak hruai kha a tum hmaisakmi si. Asinain Israel mi pawl in an kiangkap ram pawl kha an zoh tikah siangpahrang lawnglawng i an uk awk tikah cui siangpahrang i uk awk kha an duh ve tikah Samuel hnenah, "Siangpahrang in hrilhsak ve aw," tiah an ti i, cumi cu Samuel tla a thin a na tuk i Pathian hnenah a thlen tikah Pathian in ziang a ti ti le, "Samuel, nangmah a lo hriltu cu keimah ka si i," a ti. "Nangmah puithiam an lo hnong cu nangmah an lo hnong a si lo i, nangmah an lo duh lo cu keimah in duh lo a si i, curuangah ziang kha lo le ka khuakhan lairelnak an duh lo ahcun, an ti vekin siangpahrang cu hawlsak ko aw," tiah a ti. Pathian duhnak si loin anmai duhnak in siangpahrang na hawl tikah Saul siangpahrang an hmuh i, Saul siangpahrang hi an hrilh tikah ziang in an hrilh ti le a pumrua an zoh i, lenglam an zoh i, Saul siangpahrang hi ziang tlukin a hmel a ṭha i a pumrua a ṭha ti le cu ti. Israel mipi hmuahhmuah, Israel mipa pohpoh hi Saul in a liang tangah a ret thei ṭheh ti si. I minung cu letmah pakhat te kan lon awk ahcun kan tan awk, sanlam letmah pakhat te kan tan awk ahcun tan aw tak kan si. Asinain Saul siangpahrang ziang tlukin a pumrua a ṭha ti le Israel mipa pawl kha Saul siangpahrang in a liang tangah a ret ṭheh a ti si cu. Lenglam zoh in an hril Saul kha. Lenglam zoh in an hril i asinain Saul in Pathian thu a thlun lo ruangah, Pathian i duhnak a thlun lo ruangah thil ti theinak taktak le nehnak taktak cu lenglam pum le rua thazaang ah a si lo i sunglam thil ti theinak Pathian thlarau umpinak zawn ah a si a ti. Pathian sunglawi seh. Cumi ciah ihsin lenglam zoh nawn loin David siangpahrang an hril zik ciah hin Pathian in sunglam a zoh thlang ding. Curuangah Samuel in hriak a va culh ding tikah David te unau a zoh tikah pumrua ṭha deuh pawl a hril tum i, sikhalsehla Pathian in ziang a ti? A hlanah lenglam zoh in siangpahrang in hril i Saul siangpahrang Israel mi mipa pawl liang tang i ret ṭheh theitu an rak hril. Sikhalsehla ka dan a thlun lo ruangah atu cu lenglam pumrua in si nawn loin David i si thawk cun sunglam ka zoh thlang ding a ti ruangah lenglam zoh nawn loin David i si thawk hin Pathian in sunglam a zoh thawk si. Cu ziang si ka ron sim ta duh ti le kan zir rero vekin David cu a ra lai dingmi Jesuh Khrih hmuhsaktu a si ruangah Jesuh Khrih thukam thar in pei thukam thar a tuah cin ahcun thil ti theinak ral nehnak kan timi hi lenglam tha le zaang le lenglam a langlam ah si loin kan sunglam thlarau thianghlim sawn ah Pathian in a zoh thlang ding ruangah David i si san thokin lenglam an zoh nawn lo vekin Pentecost thlarau thianghlim in pek i si cun ral kan neh theinak cu kan pumrua a si lo, lenglam kan fimzirnak a si lo, thlarau thianghlim kan co ruangah a si. Pathian sunglawi seh. Amen. Cumi cu tuzan khate kha ka ron sim ding i, cutikah a thuanthu tampi ka thei ruangah tampi ka sim nawn lo ding i, Saul siangpahrang le ralkap pawl in Philistine ral an va do tikah ko mitui ka simmi kha Saul kha ti, Saul in Israel mipa pohpoh a liang tangah a ret thei ka ti kha maw? Asinain ziangtluk in Goliat a tum ti kha tuizan ah David ih zumnak in Goliat thawn an do awk hlanah zumnak ih thu a puanmi, a simmi pawl pasarih kha pakhat tete sim ka duh ih, cucu tuizan ih kan hlawm awk ding a si ding ih kha bung 17nak cang 4 sin ka siar ding. Ziangtluk in Goliat kha a tum ti kha maw? Gath khuami Goliat an timi pa cu Filistin mi pawl umnak ihsin Israel mi zuam dingah a ra suak. Goliat cu dong 6 le khap 1 a sang, a ti. Pi 6 si lo maw? Dong 6 le khap 1 a sang ti si. Ziangtluk in Goliat a tum ti. A tong ih tong rori in tong 6 le khap 1 a sang, a ti. Kha dar lukhuh a khum ih a khummi le a ralthuam a hrukmi pawl cu cuai 40 le cuai ruk tluk a si. A hrukmi rori hi a cuai in tah sehla cuai 40 le cuai ruk a rit a ti a hawm maw? A ralthuam a hrukmi rori hman ih kannih pawl ih phurh thei ding ci si lo ti. A cuai rori cuai 40 le cuai ruk cu rangcang phurh tlak a si cu. Cutluk cun Goliat hi a ralthuam hi kan va zoh ke. A ke pawl cu darphaw in a tuam thluh ih dar ih tuahmi feipi cu a liang ah a pai. A feipi cu a hlailam thiamthleng tiah a si ih a feipi lu cu cuai 5 leng lo a rit. A ziang dang sim lo ti. A feipi a lu rori khi cuai 5 leng lo a rit a ti. A feipi hman in khawhter sehla kan dinhmun ihsin khap 1 ah bak kan khawh thei ke maw ti. Cutluk rori cun Goliat hi lenglam ah a tum ih a ralthuam a ṭha a si cu. A ralphaw phurhsaktu ralkap pakhat cu a hmaiah a feh. Goliat cun ding tahrat in Israel mi pawl cu Saul ih salrual pawl kha. Cumi cia le tuisun khalah malte ka sim kha. Goliat cun Israel mi pawl cu Saul ih salrual pawl a ti. Nannih Israel Pathian a biami pawl a ti. Kei Filistin pa ka si ih nanmah lakah a ti si cu. Ral do thiamtu nanmah lakah pakhat run suah uhla, kei pakhat ka ding ve ding ih kan do ding ih in neh a si le nan sal kan si ding ih ka lo neh a si le a au ciamco ih ni 40 reng lo, ni 40 a au thlang a ti. Cutikah cun David cu a pa in, ziang si khal le kha, na u le pawl ral an donak ihsin ziangha an bang ti thuhla thei dingah sang le vaikan keng awla na u le pawl cu va ve aw, tiah a pa in a fial tikah David cu cuih ral an donak ah a u le pawl ve dingin a feh a si, a ti. Cang 17nak ka run siar ke. Voikhat ah David cu a pa Jesse in vaikan bawm khat le sangzawl 10 hi phur awla ralkap pawl riahnak ah na u le pawl hei sum aw kha. Cumi a hei thlah tikah ti, thuhla va zing zoi awla ziangha an bang, an dam maw dam lo ti kha. Cumi a va feh tikah tawi zawng in ka sim ding ih Filistin ralkap Goliat in Israel mi cu a rak au rero ih a rak zuamcawh rero tikah cuih a zuamcawhnak le a donak thu cu David in a thei, a ti. Cang 25nak ka run siar ke. Pakhat le pakhat zoh hnik uh, khi pa lawmmam khi. A mi zuam dan cu ngai hnik uh, khi pa a that theitu cu kan siangpahrang in kan siangpahrang in a ti. Khi pa a that theitu cu kan siangpahrang in a cawisang ding ih amah siseh, a pa ih leisungkua siseh, siah ihsin a luatter ding tiah an rel rero thawm kha David cun a thei ngah a ti si cu. Cumi ciah cun a thun ka rawn sim ding khan caan a rei lonak dingah cumi ciah le ziang si ti le David in cuti, cang 25nak ah Cutikah David le ralkap pawl an biak awk rero lai kha David a u Eliab in a hmu. Cumi cu Goliath in a zuamcawh rero tikah David in ziang a ti ti le, ziangah so khi pa khi zohman in nan do lo a ti. Ziangah kan do ngam ding a tum tuk na hmuh si tiah an ti tikah cumi ciah le David in keimah in ka do ding so khaw tiah in doter uh tiah a sim i cui a sim thawm cu a ti. An biak awk rero lai kha a upa in a hmuh tikah a ti si cu. David, ziangah so na tuu malte hram lakah tanta in hitawkah ral do zo dingah na rat a ti si cu. Cut ruangah a upa Eliab in David cu a kawk hi a ti. Nasa takin a kawk hi a ti. A beng ti tiangin verse ah cun a ngan i. Ziang ruangah a upa Eliab khan David kha Goliath do lo dingin a kham ti le a duhdawt ruangah a si. Ziang ruangah a duhdawt ti le a suahpi unau a si. Goliath lam tumzia a zoh i a naupa a zoh tikah a upa in ziangmi a hmu ban lo ti le David sungih a umtu Pathian kha a hmu ban lo si. David sungih thil ti theinak a petu Pathian Thlarau in ka naupa a umpi a si ti kha a theih lo ruangah a u in a dawn rero nain ziang ruangah David in a duh lo ti le David in Goliath a do ngamnak kha a ban thahri ah a si lo, a ral do thiamnak ah a si lo. A upa Eliab in David sungih umtu thlarau a hmu lo nain David cun ziang a thei ti le Pathian thlarau ka sungah um a si ti a thei fiang ti. Pathian sunglawi seh. Amen. Curuangah nitin kan nunnak hi thupi bik cu maw? Pathian thlarau in in cencilh. Pathian thlarau kan hnenah a um ti kan theih fengnak hi kan ralṭhatnak si hram seh ti kha va sim ta ka duhmi si. A upa in David sungih umtu thlarau a hmuh lo lai ah David cun ka hnenah Pathian thlarau a um ti kha fiang zetin a thei. Cuti si le ziang ruangah David in a thei thei timi te kha ka rawn zoh ding i cumi ciah ihsin David in Goliath cu ka do ding ti kha a ngam ti kha an theih tikah 31nak a si ke. Mi hrekkhat in David ih ṭong cu an thei i Saul an va sim. Cule Saul in David cu a ko. Cutikah David in Saul hnenah, "Maw siangpahrang bawipa, hi Filistin pa cu zohhmanh, zohman in ṭih ding a si lo, keimah in ka va do ding," tiah a ti. Mi tu ka simmi cia kha si. Saul siangpahrang hin Israel mipa pohpoh an liang tangah a ret ṭheh ka ti kha maw? Saul hman in pakhat le pakhat do dingah a ngam lo hi. Saul siangpahrang khan va sim cu, "Bawipa, one by one in kan ti ke cu, Goliath a do ngamtu kan hmu ho khaw," tiah an va sim cu. Saul a mang a bang tuk i, "Keimah hman i Israel mipa pawl liang tangah ka ret ṭheh i, keimah hman i single i ka ngam lo mi ti, ka do ngam lo mi do ngamtu ralkap cu, ka kut hnuai ralkap mi ralṭha cu zo so a si," tiah hmuh a duh tuk i a va ko tikah David cu Saul hnenah an va fehpi tikah ralkap a si lo, tuukhal men si. Saul hi a mang a bang tuk ho ka maw? Saul siangpahrang hi ralkap tinrang kai le si lo, raldo tinrang rak kai le si lo, tuu rak khal ṭheu men tu tleirawl tlangval pate in amah Saul siangpahrang hman i a do ngam lo mi a do ngam tikah a mang a bang tuk i ziang a ti ti le kha. 33nak, Saul in, "A si lo, ziangtin so na do thei ding? Nang cu nauhak na si i anih cu a san sung hmuahhmuah ralkap a si zo," a ti kha. Saul in ziang a ti? David in Saul siangpahrang pa hnenah, "Bawipa, khi pa cu ṭih ding si lem lo," a ti. "Zohman in khi pa khi ṭih ding a si lo, keimah in ka do ding," a ti. Saul in David a zoh i a do dingmi Goliath a zohsak i, "Na do ding cu cang thei lo," a ti. "Na sung pang a si le sal ah kan tang ding ho kho," tina si cu maw? "Nang cu tlangval tleirawl te na si i," a ti. "Na do dingmi Goliath cu a san sung hmuahhmuah ralkap ṭuan i a san sung hmuahhmuah ral do zotu ho kho a si," a ti si cu. Experience ka ti ka cu ti. A nang ral do kha zir dah lo, ralkap tinran kha kai dah lo. Ani cu a san sung hmuahhmuah tongkua, tongruh le khap a si lawng si loin a san sung hmuahhmuah ralkap ṭuan i ral do zo ho kho a si, a ti. Ziang ruangah Saul in khatin a ti ti le, Saul in David a zoh i David i taksa a hmu i David umpitu Pathian thlarau a hmu ban lo. Asinain ziang ruangah David in a ṭih lo ti le, David in ziang a thei? Pathian thlarau cu ka hnenah a um ti a thei fiang. Pathian sunglawi seh. Amen. Cui a theih fiangnak tak cun ralṭhatnak a pe si cu. Tuiṭum khalah ka sim, zumnak cu Pathian thu theihnak a ra, ralṭha ding cun theih feng a ṭul. Kan theih feng lomi a ral thei lo ti kha maw? David a ralṭhatnak cu a hriamhrei ah a si lo. Pathian cu ka hnenah a um a si ti a theihnak kha ho kho. David i ralṭhatnak cu kan timi si cu. Kha ruat bet ding, 34. Asinain David cun a ti, "Maw siangpahrang, kei cu ka pa ih tuu ka khal ṭheu. Kiosa a si lo le savom in ka tuu note a tlanpi tikah sahrang cu ka dawi i ka nam ciamco i tuu note cu ka hum suak ṭheu a si. Cun kiosa a si lo le savom in i zon tikah a bak hmul in kha, a bak hmul in ka kai i ka vuak that ṭheu." A mak kho kho ti David i cahnak hi. Saul siangpahrang in ziang a ti, "Nang ral do tindan le na kai dah lo, tlangval note na si i na do dingmi pa le a nun sung ral do zo mi cak tuk a si khi na thei maw?" a ti. David in ziang a ti, "Bawipa, kei cu," a ti, "ka pa ih tuu ka khal ṭheu," a ti si cu. Cui tuu ka khal tikah kiosa in siseh, savom in siseh, ka tuu khalmi kha an rak deh ṭheu a ti. Cui an rak deh tikah ka va dawi i kiosa kut sung i ta, savom kut sung i ta, ka tuu no hi, ka tuufa hi ka run suak ṭheu a ti cu te. Asilole kiosa in in ron nam tikah a ti maw? A bak sam in ka kai i a ti maw? Kiosa maw? Cin ti. A bak sam in ka kai i leilung ah ka vuak that ṭheu. David i cah a zia hi ron ruat hman uh. Van dem le ai na cak si cu. Kiosa ro in an ron nam i a bak sam in a kai leilung ah a vuak that ho kho. Kan rualpa in Siapeng Samson i cah dan ding lawm lah ni ka ruat hi a ti ziangah maw? Kiosa ka a bohmi kha maw ka ti a. Kiosa ka cu pacak dan an boh thei ve ke cu a ti. A ziang so Samson a cak na ti nak ka ti. Ram ui 300 a kaih thei kha ti. Ruat lo ti. Samson in ram ui 300 a kai thei ho kho. Si hal maw? Ka rualpa in kannih kan vok sum li a suak i sun bu kan kai thei nawn lo ti. Ram ui cu sim lo, inn ui hman kan kai thei lo ti. Asinain ka sim duh ziang si. Samson i cahnak kha ṭha ten dawi aw maw? Samson i cahnak kha a sam ah um lo. Samson in ram ui 300 a kaih theinak kha ziang a ti. Pathian i thlarau cu Samson hnenah a um. Pathian sunglawi seh. Amen. Samson hman in ram ui a kaih theinak kha a sam ah a si lo, a bal ah a si lo. Pathian thlarau cu Samson hnenah nasa takin a um a ti si cu. Annih thukam hlun lai ahcun an hnenah um, a dan an thlun lo le a suak. An hnenah um, a dan an thlun lo le a suak. Nang le kei cu Samson ram ui kaitertu le David ral nehtertu Pathian thlarau kha ziangtik hmanh in suahsan nawn lo dingin kan sungah catuan daih a ceng zo. Amen. Hallelujah. Cumi kan theihnak hi kan ralṭhatnak si hram seh ti hi tuzan ah thazaang ka lo ka lo pek duhmi si. Cuti a si le David in ziang a ti? Kiosa in in ron nam tikah a ti ti. An baksam in ka rak kai a ti cu. Leilung ah ka vuak that ṭheu a ti. Cuti a si ahcun David in ziangmi a thei ti le, kiosa a baksam i ka kaih i leilung i ka vuak that theinak hi ka ban thahri ah a si lo, Pathian Thlarau ka hnen i um ruangah a si. Hallelujah. A upa in siseh, Saul siangpahrang in siseh, David an zoh i Goliath neh dingah an zum lonak cu David sung i um Pathian Thlarau an hmuh lo ruangah a si. David in ziang ruangah Goliath ka neh ding tiah a thei ti le, a lenglam cahnak a zoh lo i a sung i umtu Pathian Thlarau Thianghlim a theih fiang ruangah a si. Cumi cia le hau kho ka do ding a ti kha ka rak siar leh ding. Cang 36nak, kiosa le savom tampi ka that zo a si i, a cui pawl ka thah vekin hi Pathian awih lo Philistine pa, a nungmi Pathian i ralkap pawl a zuamcawhtu cu ka that ve ding a si. Pathian in sunglawi seh. Amen. Kiosa a baksam i in kai leilung i vuaktertu kha Pathian Thlarau a si i, kan hnen i um ruangah khi zum lotu Israel Pathian thangsiattu pa khi a ti. Kiosa le savom ka thah ṭheumi vek pakhat a si ding i, a ti kha maw? Ka neh ding i doter ka vaw, tiah a dil cu kha. 37nak, kiosa le savom pawl hnen ihsin i humtu Bawipa cun hi Philistine pa kut sung khalin i hum ko ding, tiah a ti. Pathian in sunglawi seh. Amen. Unau, ziangso kan ei ding, ziangso kan in ding ti hi maw? Thinphan tuk ding a um lo. Na nunnak hi ruat hman. A liam cia i lo hruai zotu Pathian khan na hmailam khal lo hruai ding ho. A liam cia caan i in hruai zotu Pathian hin kan hmailam khal in hruai ding. Kan nunghal ka sim kha. A liam cia i na nun na pal zomi lamzin kha ruat awla, khalai a lo umpitu Pathian khan hmailam i na nun khal i a lo umpi ding ti thei awla, thinphannak lak ihsin na luat mai ding. Ṭihnak lak ihsin Bawipa Thlarau in a lo cencilh mai ding. Curuangah ziang a ti ti le kha, kiosa le savom kut sung ihsin i humtu Pathian cun khi zum lotu vun zim tan lo pa kut ihsi khalin i humhim ding tiah a fiang pante. Cutikah Saul in a ṭha ko kha, va feh awla a ti. Bawipa Pathian in lo umpi hram seh, tiah a ti. Saul khal hin maw, David in Pathian umpinak tette a khan cun David hnenah Pathian a um ti a thei i, Pathian in lo umpi hram seh, va feh ko aw ti kha. Cule Saul in a ralthuam cu David i hruk dingah a pek. David i lu ah darlukhuh a khumter, a ralthuam a hrukter. David in a hrukmi ralthuam parah cun Saul i ralnam a pai i feh a tum. Asinain a hruk dah lomi an si ruangah a fehpi thei lo. Cutikah David in, "Hi vek thawn cun ka do thei lo ding, ka hruk dahmi an si lo," tiah Saul hnenah a ti. Ral do ding na na cun Saul khal cun le ralthuam a hrukter i, David cu a ralthuam a rit a ti tuk a feh thei lo ti. Hi ka duh zet. Curuangah David in ziang a thei. Hi cu ka hruk kelmi a si lo. Hi thawn cun ka neh thei zik lo ti. Asinain David in ziang a thei. Kei cu ral ka neh tikah hi vek ka hmang dah lo. Bawipa i umpinak le Bawipa i in pekmi hriamnam a um. Pathian sunglawi seh. Amen. Curuangah ral kan nehnak dingah mi ti dan copy a ngah lo. Mi in an ti ve pam ti kha ngah cuang lo. Pathian in bulpak ciar in hruai dan maw? Bulpak ciar Bawipa in hruai dan le ral kanmah le kan ral cio kan neh theinak ding Bawipa i hriamhrei in pekmi ciar hi a bang aw ṭheh lo, a danglam ṭheh. Aaron hrangah cun kianghrolh a si thei. Tui ka sim vek. Asinain David hrangah cun lungherh den te kha Pathian in i pekmi a si ti a theih ruangah a ti si cu. Curuangah himi hriamhrei cu Bawipa hnenah i pek dahmi a si lo ti ruangah a phoih i kha ka hruk dahmi an si lo, tiah Saul hnenah a ti. Curuangah a phuak sal thluh, a tukhalhnak funghreu a keng i tiva kap i lungto hlum fate panga a sar i a vaidip ah a san. Cutin a lung a herh den thawn Goliat do dingah a feh. Ka duh nasa. Himi cia le maw? A upa in David sung i umtu thlarau a hmu thei lo. Saul khal in David sung i umtu thlarau a hmu thei lo. Goliat khal in David a zoh i, Goliat sung i, sorry, Goliat khal in David a zoh i, David umpitu thlarau, Pathian thlarau a hmuh thei lo ruangah ziangtin a rak cam ti le kha Philistine mi Goliat cun David cu a rak naih. A raldonak phaw a phurtu pa cu a hmaiah a fehter. A rak naih vivo i ṭhate i David a hmuh ngahnak hmun ihsin a zoh tikah David cu mi piang zet tlangval note a si ko lo maw tiah a nautat ngaingai. Cutikah David cu kha i funghreu kha ziangtinak ah so na ken, uico ah maw i ruah tiah a au i amah i khuazing hmin ko in David cu a cang ciamco. Goliat in David a zoh tikah David i Pathian a umpitu a hmuh lo ruangah uico ah maw i ruah, kha i funghreu thawn i pan a ti. Curuangah Philistine Pathian i hmin sal in a cam ciamco a ti. Kha himi tak ihsin tuzan i ka sim duh bikmi hi David i zumnak i a phuanmi thu tete kha ka sim duhmi si kha ka run zoh ding. David cu a zuam i, "Ra hnik aw, na sa cu vate le ramsa pawl ka eiter ding," tiah a ti. 45nak. Cutikah David in, "Nang cun nam le fei le thal kengin do i tum, sikhalsehla kei cu na zuammi Israel pawl i Pathian, ziangkim tithei Bawipa i hmin in nangmah do dingah ka ra a si." Pathian sunglawi seh. Amen. Nang cun hriamhrei hmangin, thazaang hmangin i do tum a ti. Kei cun na zuamcawmi Israel Pathian, zianghman in na siar lomi Israel Pathian hmingin ka lo do ding a si, a ti si cu. Cucia le kha David in zumnak in a sim thlang ding. Do dingah ka ra a si. 46nak. Tuihsun rori ah Bawipa i thawngin nangmah cu ka kut sungah na thleng ding. A do a hlan aw. Tuihsun rori ah hin a ti. Tuu ka khalh lai i kiosa siseh, savom siseh, ka kut i Bawipa i pek ṭheu vekin tuini ah zianghman in na siar lomi Israel Pathian hmangin nangmah cu ka kut sungah na thleng ding. David in a neh hlanah hin ka neh ding ti a thei cia hauh kho. Ziang ruangah Bawipa cu ka hnenah a um ti a theih ruangah kha ka kut sungah na thleng ding. A pahnihnak ziang a ti, ka lo neh ding. A mawi nasa, ka lo neh ding. Na lu ka lo tan ding. Tannak dingah nam a keng lo pi. Funghreu le lunghet den a keng i, ziang ruah na lu ka lo tan ding a ti ti le, i donak ding na ron kenmi na vainam kha, na hriamhrei kha, nangmah lu tannak ah ka hmang ding. Cucu ziang ruangah ti le, zianghman in na siar lomi Pathian kha ka hnenah a um ti hi na thei ding. Pathian sunglawi seh. Amen. Thil pakhat te hi in dilter bang sehla maw? Leilung tlun ah ziang na duh bik tiah in dilter bang sehla, pakhat te i dil ding ti sehla, leilung tlun ah ziang na duh bik tiah in dil sehla, Pathian umpinak ka ti ke. Ziang dang ka dil lo ke. Leilung tlun ah ziang na duh bik tiah in dil sehla, Pathian umpinak ka ti ding. Ziang ruangah cui Pathian i umpinak cun thil ziangkim hi a tuah thei. Cumi tak cu David in a theih tuk ruangah kha, ka kut sungah na thleng ding, ka lo neh ding, na lu ka lo tan ding. Philistine ralkap pawl ih sa cu vate le ramsa pawl ih ei dingah ka pe ding. Israel cun Pathian a nei a si ti kha hi ram mi hmuahhmuah in an thei ding. A va sunglawi ve. Ka lo do ding ih ka lo neh ding a ti. Pathian in ka kut ah a lo pe ding ih na vainam in na hngawng ka lo tan ding ih hi kan do awknak theitu hmuahhmuah, ram sungmi hmuahhmuah an ziang a ti. Israel cu Pathian nung an nei hi. Cui Israel Pathian cu an hnenah a um ti kha tui kan do awknak le ka lo nehnak thawngin rammi hmuahhmuah khal in an thei ding. Pathian min thangṭhat um seh. Cumi cu David in a fiang tukmi si cu kha. 47nak, Pathian cun amah ih minung pawl run dingah nam le fei pawl a ṭulter lo a si ti cu mi hmuahhmuah in an hmu ding a si. A va ṭha ve. Pathian kan parih a lung a awi hi. Pathian ih in umpi ahcun ziang a ti? Ral va nehnak dingah hin Pathian hin hriamnam kherkher a hmang cuang lo. Hriam ṭhaṭha kherkher a hmang cuang lo ti hi tuiṭum ih kan do awknak le ka lo nehnak ihsi hin mi hmuahhmuah in Pathian nung a neitu miphun cun ral nehnak dingah hin lenglam hriamnam kherkher an hmang cuang lo, a ṭul lo ti hi ka lo nehnak ihsi hin mi hmuahhmuah an thei ding a si ti kha. Bawipa cu ral nehtu a si tiah nangmah khal, nangmah khal hi nan zaten ka kut sungah a lo thlengter ding. Bawipa cu ral nehtu a si zia, hriamnam kherkher a hman lo zia, Israel cun a nung Pathian a nei ti kha tuiṭum ih kan do awknak le ka lo nehnak ihsi hin miphun kip in an thei ding so kho. A nehnak thu kan thei zo. Curuangah David in Goliath cu a neh. Goliath a neh ruangah a uknak hmuahhmuah an lawm. Tuizan ih thazaang pek ka lo duh bikmi cu ziang si ti le David umpitu Pathian kha na sungah um ve. David umpitu Pathian kha ka sungah um ve. Cucu thei sehla David in thazaang a ngah biknak le Goliath a do ngamnak cu tu a khalh lai, amahte lawng a um lai hi Pathian ka hnenah a um a si ti a theihnak khan ralṭhatnak a pe ih cumi sin Goliath ral a neh vekin a cia caan ih na nun lamzin lo hruaitu a liam cia caan si ti thei in hmailam ih kan ton dingmi ah thinphannak um loin, ṭihnak um loin Pathian kan hnenah um a si ti kan theihnak in ralṭhatnak in ke kan kar a si le nehnak taktak hi hriam le hre um kherkher lo kho. Pathian Thlarau kan hnen ih a um ahcun nehtu kan si ding ti kha tuizan ah kan hlawm awk thei tawk sisehla kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak hram seh. Amen. Amen.